Dem a go outrate it now. Dem a go outrate it now. Dem need fi stop it. And di donkey seh duppy inna him house. Who seh duppy? Who seh duppy inna dem house? Donkey. Jesus Christ. Duppy inna Destiny house? Mm-hmm. Who, where him get that from? Yuh know mi love, a so him come pon here and a talk. Oh, alright. A so much things a gwaan. Mm-hmm. And what else? Remember that, mi seh. Mi seh no. Mi never hear. Yeah, dat him seh. Come pon in here. And talk bout him waan marry, and seh him waan marry to Italian. And came a New Zealand. Yo. Rascals. So much things a gwaan, man. So mi never like dem something, mi nuh like dem idea deh at all. Mi nuh like dem idea deh at all. All the corners. Yuh know what time? Yuh know what time, yeah? Yuh know what time people, man come up, a seh, mi come up, but request and him cuss mi. Mi nuh even seh answer dem, 'cause mi nah play wid no straight man weh come disrespect mi. And mi nah bright up wid no straight man weh come disrespect mi. Yuh crazy? Sure. No man, Derek, a dem deh thing deh a gwaan. Mi never know. Mm-hmm. What? Hello, Chief. Mi never know a dem deh something deh a gwaan. A bare out of this a gwaan, man. Tap up di screen, guys. Send something, Uncle Derek. Send something. Send something. Trey, hello, Trey, hello. Mi nuh get nowhere yet, yuh know. Yuh nuh get nowhere yet? All know, Shay. All know mi deh. Get nowhere, darling. I mean, I forget something. I forget something. I forget something. Boy, it rough. I forget something. I forget something, so. Yeah. Fuck off. Fuck off. Oh! Leave me alone. So Nikki deh a studio wid di next man. Deh a studio. Who? Who dat? Nikki Sama, deh a music, a sing music wid Blam dem. So dem Yeah? Yeah. Mi never know. Mm-hmm. Raatid. A lie. Den I see screen record dem a go out and people dem a talk. Habibi. And what else? And what else dem a do? Dem, him and dem, him and, what's your name? Miss Marge. Music. Ah. Oh. And a go talk bout dat. Dem a go talk bout seh di old, she nah help mi. She nuh fi help mi. She nuh fi do it 'cause a nuh mi family. Oh. Okay. What about? She nah send nothing come give yuh. She nah send no more gift come. Let mi a bawl and a cry. Oh. Mi nah bawl and cry. Mi nuh craven. Like Rosalie and the most of dem. Jesus. Mi satisfy weh mi get. And mi a go Panama and mi and Colombia. Sure, mi got to right now, yuh talk bout mix up. Yuh nuh hear seh, ah, my man, a piece, him a lie down now, 'cause him go do body. Who? King. A lie. I've last time, mi forgot fi call last night and tell yuh seh him feel sick, him seh him a lie down. 'Cause him a feel. Him do him body? Yes. Weh him do pon him? Mi nuh know, mi love, 'cause him seh him a wash out di blood business out a him body. And him couldn't mek him mother. Yeah, him couldn't mek him mother know, 'cause him mother go fret, him seh. Whole heap a things a gwaan pon internet, Derek, 'cause mi never know dem deh something yah seh body do pon yah. So him nuh call yuh and tell yuh? And yuh my friend? Nobody nuh tell mi nothing. And yuh just let mi fill mi in wah a gwaan now. 'Cause true from weh day mi kinda tek a likkle break off a di internet. Mi never know. Yes, him go do body. One money gun fi dat. One money gun. Yeah, him do body. Him body. One Derek. One Derek. Dem deh a DR now. Dem deh a DR now. Him deh a DR? Yeah. Rascal. But Derek, weh yuh shoulda find out a weh him do pon him body. Everybody, I seh everybody a run wid it. I mean, so mi a try fi call last, but mi drop asleep. Oh. So mi a go dem a country. Dem ever full up like a sardine. Yeah. But mi never go, and then dem bus mi want tek, mi go up a Naxal Court fi tek di bus up a New Kingston, but it gone already. But mi now, dem seh a 1:30 bus a go left, one next one a go left 1:30. Mi can't, mi couldn't wait, 'cause if mi wait pon dat, mi go reach down inna evil, and mi nuh want dat. Yeah. Right. It's a body, so Derek, yuh never hear seh mi a go do my body too? Mi nuh hear di part deh, mi nuh hear di one deh. Yes, yuh hear everything else, but dem forgot fi tell yuh. Yes, mi a go do one lipo pon mi belly, April. Dat up a fi yuh country, Dominica yuh a go? No, mi love, mi a go a Turkey. A true seh Turkey do better? Yes, I will tell yuh. So mi hear, a deh Rosalie a go too. Dem turn her back. She too big. Jesus. You're working. I don't like, you know, which why mi nuh, you know, like everything she cuss. Every time she a cuss, when she a cuss, she a call Trey name. Yeah, Trey this, Trey that, Trey. Yeah, mi know. No, Rosalie, when she a, yeah, and she inna argument, and first thing she a call Trey name. Oh, I saw dem seh dem haffi call mi name. Not, yeah, when she and dem a cuss, dem a call, Oh, nuh pay dem nuh mind. Dem can call mi name all dem want. And I see some long time picture video when yuh used to wear some booty. Eh? Some long time picture, mi see dem a post video. Some long time picture, dem picture dem long, a long time picture dem deh. When yuh must sleep. Yeah. Mi used to, when mi used to maga and suck out. Mi nuh maga, slim. Nuh seh maga, just slim, slim when yuh slim. Yeah. Just slim. Yeah, mi nuh pay dem nuh mind, Derek. Mi nuh pay dem nuh mind, dem alright. A she and Mackerel a cuss last night, wicked. Who dat? Rosalie and Mackerel a cuss. Eh, mi never know dat. A lie. Pon TikTok? Yeah, but she get her house now, she a buy, she have her house. Oh, a wah dem a cuss fah? House, how she nuh live nowhere, how she have get her house and then people a bad mind and brother seh, oh, house. Oh. Nice house. Ah, she, Derek, a so much things happen pon di internet and mi never know. And King a go tell yuh bout him body business. A lie, him haffi come tell mi seh him do body and dem something deh. How mi nuh know bout dat? A last night, mi hear, a last night, some people a tell mi seh, "Derek, your friend, your friend." Mi seh, "Which friend?" Mi nah call him, 'cause mi nah want him come cuss mi. Mi seh, "Who?" And one bust it out and seh, "A King, King weh always come inna yuh box, a him." A lie. Mi never know dem did something deh. And then mi come over and mi tell him, him seh him nuh feel so. Well, him seh, "Go and go lie down." So him tell yuh dat? Yeah, mi tell him go and go lie down, 'cause him seh him nuh feel so well. Oh. A lie. So King do him body and mi never. And dem deh something deh a gwaan pon di internet. Derek, mi glad mi see yuh, yuh a gi mi di tea. Mi glad. 'Cause mi never know. A true mi deh pon mi vacation and so. Mi never know so much things a gwaan. And last night mi come back. And mi just cuss off TikTok police, TikTok liar, and that's it. Mi busy. How she do yuh? A nuh mi she do nothing. A Rochelle she trouble. So mi just deh, mi glad yuh haffi gi mi tea. Mi nah lie, 'cause mi never know so much things a gwaan pon internet. Mi nuh look pon dem. Mi nuh look pon dem 'cause dem nah come disrespect mi. So a what else a gwaan now? Weh mi miss out? Mi nuh know nothing. Mi nuh hear nothing a gwaan again. Oh. Morning, Martino. Morning. Why TikTok at Derek? So when yuh a go foreign and so? Soon as mi get, soon as di time available, yuh will hear bout it, not now. 'Cause mi nah talk mi business, mek di people dem run wid it. Okay, yes, fi true. Oh, so yuh a think fi go Colombia and so? Yeah, fi mi birthday. So yuh nah bother come a England? Dat inna di making, dat inna di making. Okay. True, a true dat. Mi like dat. Dat inna di making. 204 people on di live. Unu send some gift on this, I listen to your argument. Unu send something now. Queen, what happen? Why a bare things, Derek? Mi haffi go come live every day now. 'Cause mi need fi know all a dem tea, all a dem something ya weh a gwaan. Memba, yuh know, di whole a wi love mix up and bagga bagga, yuh know, Derek. So mi haffi deh ya often fi know wah a gwaan. Mi nuh appreciate when dem waan seh wi mix up and wi mix up, dem lucky. No, all a wi love mix up and bagga bagga. So mi have to come live more often, 'cause I need fi know dem tea here. I never know so much thing going on on the internet. Yuh soon see, yuh soon see dem screen record like how yuh know seh King love put out people business, dem soon put out him business. So di internet, it know seh him do body before yuh, or internet yuh see it pon, or yuh come talk it? A people tell mi last night, a people tell mi pon mi live last night. Oh, Mrs. Wanna what? Lord Jesus. Why rough? Iris, mi never know. Mi never know him do. Bare things a gwaan bad, Derek, since 71. Come, dat one here, a different one this. Wow. Why Derek a bare things? Mi never know.